tëë cua gaak nɛy diaal bikɛ wä ga̱a̱mänä ni kuäär dëëcni. I̱ thilɛ mäc ti ca naŋ kui̱ Gambela region. Ca ben jɔɔc kɛ ɣöö nɛ ca lat kɛ rɛɛw. Ca wee nɛy dan naŋ kɛ kɛ nööŋ kɛ nɛy tëë kɔn dee te kui̱ ŋa̱t kä. Tëë te kä kam border dhɔaar mi cɔal kɛ border Buny kɛnɛ North Sudan. Kɛnɛ ɣöö jɛn nööŋ kɛ bär. Ci mäc jɔɔc ɛn täämɛ ɣöö kɛn nööŋ kɛnɛ kɛ bär. Yes, Luɔl Toot, thank you so much. Thank you, brother Rial. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ko̱r ɛmɔ ci nyieny mi nan. Ca ŋä la lär ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱ŋ ni ko̱r dee bä raar. Dee nɛ kɔn dee yɛ bä la lär kɛ min tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn bä gɔaa kɛ puc ɣöö bi community bɛ ja̱a̱ŋ ŋäc yɛ mi tɛk kɛ gua̱a̱m mi ci ja̱ŋ thiam thi̱n. Bi ku ja̱a̱n diaal ɛ te thi̱n kɛ ɣöö kɔn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk banɛ kɛ com. Banɛ kɛ com kɛ telephone ni kä banɛ maliɛn bɛ banɛ jɛ la thiecnɛ. Kä banɛ ja̱l kɔɔriɛn kɔn nɛy tin diaal kɔn ku la duel waliɛn. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ku la duel wal nuɔ̱ɔ̱ri. Tämɛ kɛn ci ambush ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Kä ko̱r puɔ̱nydɛ tämɛ mɛ te rɔy thuɔɔdan a ka̱n result kɛ ka̱n kɛn nyɔk kɛ luny ŋä ɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Mɛ nan ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö cɛ nyieny in gua̱th ni da̱a̱r rɛw tɔ̱tɔ̱. Lakin wɛɛ kɛ wä nhiam wɛɛ wec mi cɔal kɛ Pul Dɛɛŋ. A jɛ ruac in ca la̱r ŋä kualɛ ben kä kɔn kɔn ji̱ duel wal diaal. Kä kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ man ni dapä tin pal kɛ kui̱ gan. Ɛn ɣöö luɔcni wi̱c jan kui̱ ɛmɔ, luɔcni wi̱c jan kui̱ ɛmɔ. Ci mëëdan ɛ la̱t kɛ ɣöö Salva Kiir kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tin kɔakɛ gaat kɔn ɛ kɛn. Cɛ cop göthdɛ. Ca mäckiɛn tëë kɔn tëë dethkɛ. Ca training diɛn ca thuk. Ka ko̱r ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nyi̱i̱kɛ kɛ nɛ kɔn. Kä na nyuak diaal kɔn liŋ yɛn kɛn na kɛ naath kɛn Gambela region. Ci ka nyuak ti kɔakɛ ni mäc ɛ kɛn kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Bunyäŋ. Ka nyuak tëë kɔn tëë ca mäc kɛ mäc. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ gaat Nyakiɛr Piny Liɛw. Ciɛ gaat Nyakiɛr Piny Liɛk. So kɛnɛ te tɔ̱ kɛ kɛnɛ kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kualɛ jiɔni kɔn kɔn ji̱ naath ɛ ɣöö mi te wanɛ mɔ ciɛ mi tɔt. Kä kui̱ ɛmɔ jɛn kui̱ te kɔn diaal thi̱n. Yɛn gaat diaal kɔn te kä Gambela region. Ni kä gaat te kɔn la kɛt kɛ diit ɛ kɛn. Ala panani. Amäni gaat diaal kɔn la kɛ comedy kɛn. A jɛn cieŋ ɛn ɛmɔ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ täämɛ ce̱tkɛ min ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kim JJ, tɛ din mi ca kɛ dee Kim JJ. Lar ɛ jɛ mɔ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɔ. Kä nɛy diaal tin kɔn ɛ cieŋ dho̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni kä Pangak ni kä Bentiu. A wä ni ro̱l ji̱ käny. A jɛn ni ŋu mɛ kulɛ jiɛɛn kɛ ji̱ dhɔrun. Ku dhɔrun ku ilɛ ba̱ny piny. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ba muɔɔr kɛn guur ba kulɛ lɔ̱nä. Kurɛ la bar duɔ̱ɔ̱r ji̱n ci duaali nu wun nuäärä. Yɛn gaat diaal kɔn a ga̱a̱c ɛn ɛmɔ, nɔmɔ ciɛ mi tɔt. Kä kui̱ ɛmɔ tɛkɛ nɛy ti ŋuan. Ci lia̱a̱dɛ cɛ dee lɛl kɔn thuk duëli kɔn diaal ka ŋuanɔ. Ci lia̱a̱dɛ cɛ dee di̱t bɛ wäni. Ɛ ɣän ni yɛn gaat diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ cuarɛ gui̱cni nɛy tin kɔn tin kula ji̱ ka̱ki̱ni. Cuarɛ gui̱cni kɛ riɛk ɛnan a riɛk mi ca rialikä. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö jɛn bä ciök kɔn bikɛ te läw läw wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö buɔ̱m nan ca ŋa̱c yiëë jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mëë cɛ da̱k wal mëë yɛ ɣɔw gua̱thni diaal tëë kɔn ɛ cɛ da̱k thi̱n. Ca Nasir ca dä, ca Wulaŋ ca dä. Kɛn county da̱ŋ rɛw tin kɔn la nyin jiök Kiir mëë ca kɛ dä kɛn. Ci na rɔ bar wuni, ci na rɔ bar ro̱l Bunyä. Ca gaat ca kɛ wä, ca kɛ wä käp ɛ buɔ̱ny. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ɛ ciɛ nan rɛwdɛ. Cɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk cieŋ ɛ dan bä rɛy lɔɔkä. Cuɛ jiɛɛn ni rɛy lɔɔkä ni nhiam cieŋ ni kui̱ mɛn ni kä Pajut. Cuɛ wä nikä, cuɛ wä ni ro̱l Bunyä. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti la citizen kä rɛw. Nɔmɔ cɛ wur jäŋɛ cɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ kɔn moc kɛ dup ti cɛ rialikä. Kualɛ jiön yɛn gaat diaal ni te gua̱a̱th ɛmɔ inɔ mɔ ciɛ duɔ̱ɔ̱r ram kɛl. Kɛn a nyuak ti tɔt ti kɔn ca moc kɛ mec kɛ leny yɛn kɛ. Yɛn ka dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ Junubin kɔn te wanɛ mɔ. Leny yɛn kɛ ala ga̱y ga̱y in te kɛ yɛ. Bɛ yɛ jakɔ jɛn bɛ yɛ thuu. Kä bia cɛ gua̱a̱th mundun kɛɛliw. Ba ko̱th ɛ wur jäŋ ala ɣöö jɛn bia cɛ gua̱a̱th nyuurä. Min tɛ̈r kɛ mun. Mi ciɛ jɛ liŋ a gɔaa yɛn gaat kɔn te wanɛ mɔ. Min tɛ̈r kɛ mun. Kä ji̱ raan mi ca ji̱ ko̱th ni muɔ̱ɔ̱ndu. A ci la pɛɛr i̱ muɔ̱ɔ̱ndu ci da̱k. Cäŋ a ji̱n i̱ ji̱n kuäär. Kä thilɛ ji̱ mun ci da̱k. Kä ci li̱w cäŋ jɛ li̱. So min go̱rkɛ ɛ mun. Go̱rkɛ jɛ ɣöö kɔn banɛ thil gua̱a̱th, gua̱thni diaal kɔn tɔ kɔn thi̱n. So ŋän bä ni ŋä raar kä yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn naath ɛ guur. Nɛy ti ŋuɔ lɔcdiɛn kɛ nuäär. Ɛ ɣöö dhɔran ni ma kɔt ko̱r i̱ ca tɛr thi̱n ɛ walɛ ciɛ ko̱r mi tɛrkɛ. Kɛ Anyuak ti la Anyuak ti kän ben ɛ la dee Salva. Kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit tëë kɔn tëë dëël kɛ mäc tëë cä kɔn la̱r yɛ. Kä ca la̱r yɛ radädiɛn. Mäc tëë jiɔk yɛ tëë kɛ mäc ti ca naŋ kui̱ Gambɛla kä kui̱ kɛ gua̱a̱k wäkɛ thi̱n. A jɛn dee yɛ ca ŋi̱eec kɛ kɔr päth da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ min nyieeny kɛ na käm a kɔn. So kɔn te kɔn kɛ buɔ̱m kɔn gaat Nuääri rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛla region. Kui̱ ɛmɔ kɛɛliw te kɔn kɛ buɔ̱m thi̱n. Dee kɔn mi lät kɔn a dee kɔn a luäŋ kɛ lätni. Ɛ ɣän cuarɛ la go̱n a bi na ruac kä social media ba yɛ la lat kɛ gɔ̱k kä ŋɔaani kä social media. Cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱y. Ci wur mi cɔal kɛ Lo̱o̱l kɛnɛ däman ca latdiɛn ca tuɔɔk. Ɛn ɛ mi ŋäc yɛn ɛ ciɛ mi kui̱ yɛn ɛ. Kɔn ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk nɛ dan ŋän ci na kɔn bɛ raar kɛ ŋä. Cua wec nyandɛ wä ruac lat ɛmɔ ciɛ thuɔɔk. Cua ŋä copɛ nɛy ti ŋuan kɛnɛ ba ŋä yɔ̱rä kä kɛ telephone mɔ nɛy tɛ jɛ ciötkiɛn mention. I̱ thilɛ mäc ti ci nɛy kä naŋ. A walɛ cɛ jɔɔy ɣöö kɛ kɛn. A jɛn ku la la̱r yɛ ɣöö cu dämuɔɔr mi te kɔr jäŋ cu jɛ ŋäth. Cu la guiy ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti diaal a tɔ̱. Te te kɔr jäŋ a tɔ̱ i̱ kɛ nɛɛku. Cikɛ nɛɛku. Ɛn ram mi te kɔr jäŋ mi tɛɛr kɔr jäŋ a tɛɛr a jɛ ji̱. Kam ŋäc jɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc yɛ gua̱th diaal kɔn thär jiɛn ni rɔ bar thi̱n. Kä thär jiɛn diaal a tɔ̱. A jiɛn tëëkdu ko̱o̱k pan nɔmdu. Ca dee mi ŋa̱c yɛ juɔ̱r. Ɛ bɛ kɛ ŋa̱c mɛn gua̱th tëë kɔ̱k kɛn gua̱th tëë kɔ̱k. Lakin kɛ ɣöö nyieny ni gaat kɔn kɛ kɔn cuarɛ gaat kɔn cuarɛ kɛ ŋäth. A jɛn dee go̱r nɔmɔ wä dee lar yɛ ɛn breaking news ɛmɔ yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ruɔ̱cnɛ wi̱c jaarɛ i̱ dhɔaaran kä Makɔt. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Luel Tuut. Go̱rnɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ thiec. Kä guɔ̱rnɛ nɛ kɔn Nuääri. Guɔ̱rnɛ nɛ kɔn. Guɔ̱rnɛ nɛ kɔn. Mi ji̱n gat Nuääri mi ti̱i̱ thi̱n gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä leadership Nuääri. Ala min ci ben wanɛ mɔ cɛ thiaak. Luɔcnɛ wi̱cdan kɔr nɛɛni kɔn kɔn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Luɔcnɛ wi̱cdan kɔr nɛɛni kɔn. So jɛn ɛn dee ka̱m kɔn ɛmɔ la com. Ɛ kä mi nɔŋdiɛn in go̱o̱rä bä ka̱m kɔn ɛ nyɔk. Ɛ duŋ gatdan. Kä lätdan mi gɔaa. Mi te wäŋ kɔn diaal tekɛ kɔɔrɛ. Ni cieŋädan ni cɛ pɛn te di jurä. Ɛ ɣän cä bɛ raar thiaŋä jɛ kä ca lar yɛ. Ɛ ɣöö ɣän thilɛ mi go̱o̱rä bä lat kä mi la rɔɔdɛ kä mak. Ɛ bä yɛ nyɔk kɛ mi jiök yɛ ɣöö min canɛ nɛn kä social media kä gaat kɔn tin kɔn la gɔ̱r. Ɛn ɣöö ci mak cɛ jɔɔc tɛɛ tekä. Yes, mak tɛɛ tekä. Kä ruac kɛ mak. Kä kä ruac kɛ raan kä family. But tɛɛ kä Jinubi kɛl. Mi ci ruac kɛ ŋäc cɛ ŋäc jiɔ ja tekä. Luɔ̱c ni jɛ yɛ kɔ yɛn diɛɛr yɛn. Yɛn do̱r Nuääri mi kɛɛliw mi lat kɛ kä ɣä mak kɛ ɣöö mak ɛ cap. Ɛ cap mi ciek kɛ ji̱, ɛ cap mi ciek kɛ Nyandɔw Pal mi wiee ni jɛn kɛ ɣöö na̱k kɛ cap Jinub Sudan. Bä ŋuɔ̱t kɛ mi thiec ni niɛm palan bä kɔn in diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ raar. Ɛ ɣöö thiec ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ ɣöö a kɔc lɔaacdɛ. A wëë kä ji̱th ɛ jiɛɛn ɛ thi̱ji̱n guilɛ. Kuɛ jɛn ɛ thaplɛ raam mi cɔal kɛ thi̱ji̱n ɛn Kuoth Nhial. Yɛn manä dapä diaal tin kɔn la but kɛ yät ni ciaŋ kä diɛɛr kɛ kui̱ tëëkä mak. Mëë bɛc ɛlɔ̱ŋ cäŋ a pan a ɣöö kɔn diaal amäni ni ɛ family dɛ. Thilɛ ram mi liŋ gua̱a̱n tɛɛ thi̱n. Ɛn täämɛ bä yɛ jiök gɔaa ɣöö tëëkɛ Jinubi kɛl. Mi ciŋä jiök ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin canɛ nɛn ca gɔ̱a̱r kä social media. Ɛn nɛy tin diaal a kɔn nhɔakɛ tëëk makä kɛn. Jɛn cäät kɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn cɛ lar ɣöö jaa thi̱n kä cɛ lar a puc in ɣöö ruac in ca lat. Ɛn nɛy tin kɛn ɣɛy gal a cikɛ jiäk kɛ jɛ. Cɛ lar ɣöö wi̱i̱ thuɔ̱k. But ŋän cä bi jiɔni yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Gua̱n an tëë thi̱n cɛ pee wi̱n ɛ ko̱ ŋän kuec pɔrɔsin tin wee. But di tëkdɛ ɣöö ja tekä, ja tekä. A jɛn an dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri. Kɛ kui̱ gatdan ni mak ba ŋot gök. Bä ri nyɔk kɛ ben kä security dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ South Sudan. Ɣän mɛ la diɛɛr kɛ ŋämɛ kɛ duun South Sudan kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin can te rɛy wec. Duŋ mi thuɔ̱ɔ̱n ni politician ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan cɛ dee ruac. Kɔn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn te ruac kä social media cɔal kɛ nɛy i̱ yɔ̱a̱ŋ. Ɛ ram mi a bi li̱w ni ciek kɛ dɛl la cɔl ɛn ɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tin kɔn lat kɛ waandiɛn ci kɛn kɛ nɛn. But kä kɔ cäŋ mar nhial. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Ɛ ɣöö nhial ɛmɔ cɛ mar tëëkɛ dhiki mi cɛ rɛt kä Jubɛ. La nɛy a ŋäc. Kɛ kui̱ kä ɣöö Jinub a dhɔran kɔn diaal kä can kɔn diaal ka thi̱n. Tëëkɛ ram mi nyuur kɛ ɣöö Jinub ɛ wecdɛ. Thilɛ a lak kɛ kumɛ ni diaal kɔn in da̱k kɛ wec ɛ kɛn. A jɛn la no̱o̱ŋ nɛy ruac bä ruac kɛ kui̱ security. An la̱rä ni jɛ ca liɛŋɛ mi nani ci tuɔɔk. Dhɔr in cɔal kɛ Terkeka, Terkeka ka̱n amɛy nɛn. Kuec jɛ ɣöö gua̱a̱ŋ ŋukä. Ca ŋä jiök ɛ wur kɛl mi la wur jäŋä mi ci ma wur nuäärä. Cɛ ŋä jiök Terkeka. Mëë ca thieŋ kɛ dee tɔr börä ni ca wä lät kɛ ti ji̱ rɛydɛn täämɛ. Once a wakä dee ni ti kɔn ca nööŋ ala raŋ jaŋ ni diaal kɔn dham kɛ män ɛ kɛn kä Terkeka. A wa dham kɛ män Jinub Sudan ɛ kɛn. Kä cäŋ ca raan käp kä tëëkɛ Jinub mi te kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ dee Jinub Sudan mi laar ɣöö ëëy. Ala ɣöö kuɔth kɛ yɛ wumni ɛ kɛn. Number 2, Terkeka cɛ lar inɛ. Ca wee jɛn i̱ gua̱a̱m mi la mac kɛ rɛc thi̱n a wa tëëkɛ dukani ti di̱t ca lɛp thi̱n a gua̱a̱m mi thal kɛ rɛc thi̱n. A wa liɛŋɛ jɛ ɣä. Kɛ la da̱a̱k ɛ riet mi lar kɛ ɛ i̱ ŋa̱c jɛ kɛnɛ wa kɛ ca. Wa kɛ ca. Ca wee nɛnɛ puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Terkeka. A wa gua̱a̱m mi thal kɛ rɛc thi̱n. Ɛn tämɛ kɛn dee ni ti kɔn i̱ ca nööŋɛ Salva Kiir Mayardit. Mi̱th kɛ kɛ majan. Mi ci dee wee ri̱t i̱ ji̱n cieŋ can in te gua̱a̱m mɔ thaar rɛc kɛ. Ba kä ben go̱rɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kä ben cam ba mi ci wee ri̱t i̱. Guut ɛ ɣöö ba ji̱ dɛŋ kɛ piny lik bi ta̱a̱dɛ ku pa̱a̱r ji̱n nyam ɛ guiy iŋä mɔ. Ruacɛ kɛ män la cä ruac kɛ wuni kɛ wuni South Sudan. Ca caap Jinub Sudan ca kɔa kɛn kɛ foreigners. Cä ruac kɛ wuni. Whether kua wur mi te kui̱ cuŋä ciɛ wur mi te kui̱ dui̱rä. Bi ta̱a̱dɛ pa̱a̱r. Kɛ wi̱c Jinub Sudan nɛy ti kɔn i̱ cäŋ ana jiäk kɛn kɛ gaat juri. La̱rä ni män diaal in can ti la la̱t kɛ business kɛn la̱rä ni kɛ lär. Ɛn tämɛ dɛŋ kɛ kɛ wan muɔ̱l. Cam kɛ kuankiɛn ma ja̱a̱n. Kä kɛn pa̱nykiɛn mi cikɛ wee ti kɛ yio̱w naŋ kɛ yio̱w. Ruac ɛmɔ ca lat ji̱ security yɛ jiäämni. Ji̱ ja̱a̱ni giääni liɛŋɛ jɛ gɔaa ciɛ security South Sudan na la nyin thil bä. Kɛ nɛy ti kɔn in guɛy kɛ tëk naath ɛ kɛn. Mi ci jiɛɛn ɛ wa mi ci rɛydu ciɛ kɔr wi̱i̱r ɛ kɔ rɛy. Ɛ rɛy nan ɛ ci kɔ. Ba bɛ käp däär ɔ luɔc kɛ jɛ jɔw. Wa nyɔk kel ɛ dee ni buath thäl pät ɛ kɔn ɛ nööŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ la̱r yɛmɛ. Kualɛ jiöni jiɛ di la. Mi ca jɛn gua̱a̱th ɛn ɛmɔ cuar lɛl ni raŋ jaŋ nikä. Yɛn män diaal luɔ̱nyɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Lɛl ɛ gua̱a̱th tin kɔn in cɔal kɛ gua̱a̱th la te jur thi̱n. Lɛl ɛ kɛn ɛ nyɔk kɛ mi gua̱l ɛ kɛ. Ni wi̱c caarä bä mi ciaarä lät kä ŋa̱t kä wi̱c caarä. Dee yɛn gaatkun rɔm thi̱n. Derɛ gaatkun derɛ kä rɔm thi̱n. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn cuarɛ lɛ rɔm ni raŋ jaŋ ni ko̱ yɛn rɔm yɛn ni gaatkun. Yɛn män Jinub Sudan diaal kɔn in te kä Terkeka. A raan ca dɛŋ kɛ wan mäl kɔn in diaal kɔn ri̱wdiɛn rɛl kɛ ji̱ jua̱a̱thni. Cu rɔ go̱r rɛw a ji̱ ca moc kathara kä rɛw bi gaatkun li̱w. Kä ji̱n bi tekɛ mi bi tekɛ ji̱. So ruac ɛmɔ jɛn ɛ la̱r yɛ. Ca la̱r in tämɛ ɣöö tëk ɛmɔ thi̱n ni mëë cikɛ ben cɛ tuɔɔk. But ca bi la̱r yɛ kɛn wuni South Sudan kɔn in ca rɔ jɛ tin kɔakɛ yɛ kɛn. Ba gaak kɛn yɛn tämɛ bi liŋ ni ɣöö nɛnɛ la ka wal kɔn ciek kɔn nɛy ti kɔn in te kä Western world a liŋ ni ɣöö nɛnɛ ji̱ ka̱a̱cni ti kɔn te kä Western world, young Western world. But cikɛ kɔn young. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn ala ɣöö ta̱a̱ dan tekɛ raan kä Africa kɛnɛ ta̱a̱ ci ben kɛn a rɛy rol ti nɛy thi̱n tämɛ tɛkɛ dääk kua lar yɛ. Tɛkɛ ti nɛnkɛ. Tɛkɛ ti la nɛnkɛ. Ti ci bi nɛn ji̱ ram ɛmɔ mi te rɛy wec ciɛ bi nɛn, but kɔn ŋa̱ckɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä tɛkɛ ni ti la go̱rkɛ jɛ dee wec dee luäk kɛn ba nɛ copɛ kɛn kɛ tɛlponi. Kɛ ɣöö ci tëk bɛy. Cäŋ ni ram mi te kui̱ Salva Kiir Mayardit ci tëkdɛ bɛy. Ba ni jiök ɣöö latdɛ jɛ mi wiaa wä lat bɛ tekɛ ni di ba kään. Ram mi bi kään ɔ ɛ ram mi liŋ ruac. Mi wi̱i̱ ruac wä liŋ ji̱n mɔ lät business du mɔ. Kä thädi gaat ti kɔn thädi kɛ kä raŋ jaŋni. Mi wi̱i̱ kä wä liŋ. Kä lɛ di business ram mi ni gaatku. Go̱r rɔɔdu gua̱a̱th cäŋ gɛ dueelu. Läni thi̱n kɛ cay. Cu lɛ wä lɛ ni raŋ jaŋni kä. Riɛk mi ciek kɛ mëëdan ɛ kɔn kä yɛ mëë la gak kɛ thuŋnikun kɛ cäŋ däär kɛ Ugandese. Ɛ jɛn la rɔɔdɛ täämɛ. So nɔmɔ report mi ci ben kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ business. Ɛ ɣöö cam kɛ nyinkiɛn ma ja̱a̱n kä dua̱c kɛ dɛŋ kɛ män kɛ waat i̱ ca̱a̱r. Ba ta̱rɛ ku guic yäŋ ɛ dueeni rɛy dueeni. Bi ta̱rɛ ku guic ji̱n nyamɔ. Mi ciɛ jiäk duɔɔdɛ lɔ ŋa̱l ŋuan ɣöö ji̱n puɔ̱nyni mi tɛɛ mi jiäk thi̱n. Okay. Dit gaat kurɔm. Ban mi deŋ kɛ ni ji̱ nyin problem ni. Kulɛ lɛl riɛk. Nyama. Canɛ thil wuni ti gaŋ a kɔn ɛ kɛn. Yɛn män ji̱ ni wä Sudan diaal kɔn ram kɛ gaat ɛ kɛn. Canɛ thil wuni ti gaŋ a kɔn. Wecdan ca kɔa. A raan rɔɔdɛ moc kɛ thar jiaamɛ bi wä puɔy. Bi nyuur thi̱n bi rɔ nɔan kɛ kui̱ nɛnɛ ti kɔn tin ci ben rɛy wei. So ji̱ ruac nɛnɛ ba lar nɔmɔ. Rɛw mi dɔ̱ŋ nɛnɛ duɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State. Duɔ̱p buɔɔr ca moc kɛ buɔɔrdan ti lät kä thi̱n ɛn täämɛ. Gɔ̱r kɛ yio̱w thi̱n. Kä la̱t kɛ the same same la̱t kɛ kɛn wi̱i̱ kiɛɛr kä tɛr kɛ kä. La̱t kɛ jɛ kɛn. Ti ri̱k kɛ lat ti tëk ɣä. Bia kɛ jɛ kɛ kɔn in ti bee tɔ̱. Ciɛ jɛn. Kam dhɔaar mi cɔal kä Jonglei State. A wa ci ciek jäl kä ruaadɛn tämɛ deri jiɛɛn bo̱o̱r kä wi̱i̱ kä Jonglei. No. Deri ka ira dɔk ji̱ deri jal kɛɛl kɛ wut ci deri jal kɛɛl kiɛ nɛ wuni. Jɛn in duɔ̱p ɛmɔ ca gäkɛn kɛ wec kɛɛliw ca dɛr kɛ kɛ raŋ jaŋni. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jonglei bä tiɛt ɛ ja̱a̱n lun. Ci duɔ̱ɔ̱p cɛ jiääk kɛ kɛ. Ga̱t kɛ na kɛn kä dɛŋ kɛ na kɛn kɛ waat in car ca lar ruac mɔ. Ca lar ruac mɔ kä thuɔ̱k. Ɣöö jɛn ta̱a̱ dämɛ tekɛ jɛ. Jɛn ɛ ku yɛn liɛŋ pan ɛn ɣöö jɛ rɛy wec tɛ wa̱ny wa̱ny da jiök yɛ wec tɛ wa̱ny wa̱ny ba liŋ nɛ ɛ kac. Tɛkɛ poth mi cɛ nɛn kä nyan lel. Ɛn ɣöö yɛn tiɛt rɔ yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ cu na käc raal liŋ ni ɣöö tämɛ ta̱a̱ mäth kɛ cay. Kä kɔnyɛ kɔnyɛ ɛ ta̱a̱ mäth kɛ cay cɔalɛ di ŋän Jubɛ kuec rɛydɛ. Kuec rɛydɛ la rɛɛdɛ ni jɛ bä wä piny liŋ ni ɣöö ta̱a̱ mäth kɛ cay kɔny kɔnyɛ wanɛ mɛ. Kui̱ raan ɛn cay ɣöö maath yɛ kä tɛkɛ tiɛl raan ni jɔɔdɛ na. Kɔ jɛn tɛŋ ci ben tämɛ rɛy wec kä Jinubä Sudan. Ɛ ɣän yɛn nɛy ti kɔn la caap Jinubä Sudan. Mi nhɔk yɛn a mi̱eth mäthnikä. Gɔaa ni wä dir lɛ wä li̱w nhiam. Mia̱ bi rɔ la nän tämɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ wä jiäk. Rɛy wec kä South Sudan puɔ̱nynɛ kä ruaadɛ mia̱ bi rɔ la rɛydɛ na bɛ wä jiäk. So nɔ bɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn la caap ɣöö mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dit gaat ku dit kä wec kä jɛ rɛy wec wec gaat ku rɛy wec. Dee rɔ ŋuan ɣöö dee puɔ̱nyni duɔth dit kä lɔ lätdɛ kä mi tɛkɛ mi jiäk duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ba naŋ a gaat kä kɛmni. Yɛn mäni kɔn tekɛ gaat rɛy ŋa̱t kä naŋ a gaat kä kɛmni. So jɛn an dee go̱r nɔmɔ gɔ̱ dee lar kɔn kɛ kui̱ security rɛy wec kä South Sudan. An a thuɔɔdɛ kɛɛliw. Mi go̱o̱ri tëk liŋ ruac ɛmɛ lar ji̱ mɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an bek kɛ ŋa̱ raar kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ. Ca wee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit duel wal ka i̱ dɛ mi cɔl thi̱n kɛ ŋän tëë ŋäth ɣöö duel wal. Duel wal ka i̱ dɛ mi cɛ wä thi̱n tëëkɛ mi ci rɛl i̱ tɛ gaat ma Salva pɛl ɛlɔ̱ŋ. Salva nɛn mi nɛn yɛn ɛ. Riet dee cɛ lar ɛ wä jɛn bɛ jiɛn rɛy kuäärä kɛ lia̱a̱ ciɛ kac. Jɛn ɛ duel wal. Ca wee dee tëëkɛ ret mi dee lät kä jɛ pan. Ɛ ret dee ca wä lät kɛ yɛ ca jiɔ ba i̱ tuɔm ɛ wä la tuɔm ɛn ran nɛy diaal ɛ rat kɛ. Ɛn a jiök ëë. Cɛ lo̱k cɛ na jiök ëë. Ɛn a jiök ëë cɛ ŋäth ɣöö wäl waŋä tuɔm jɛ bä luc raar. Ko̱ŋä jɛ gɔaa ɣöö jɛn min tɛɛ ci buɔ̱m dɛ la buɔ̱m tɔt. Mi run ɣöö jɛn cɛ wä kään la ɣöö cɛ na jiök ba ŋä rɛt kɛ lɛtha. Ca ŋä bä tuɔm kɛ wäl ɛmɔ ko̱ŋä cɛ wan ɣöö bä luc raar. Ci thol bä kiɛ ma ɛn cɛ lo̱k kɛ tuɔm wal. A wa jɛn ni ca rɛt kɛ rɛt ɛnan cɔal kɛ ëë ca lɛl kɛ lɛtha. Wur yɛl thil päkɛ. Kɔn ji̱ nɔ bee diaal kɔn la pal mäni ŋän bä pal ri̱t. A yɛ lar nɔmɔ thil päk gaŋ kuothɛ. Kuoth rɛ ma ŋäc jɛ nɔ kä gaŋ rɔ. Lo̱o̱ lia̱a̱. Kuanɛ riet mi cɔal i̱ lia̱a̱dɛ kuanɛ lɛnɛ lɛ päl. Yɛn ji̱ nɔ bee lɛnɛ lia̱a̱dɛ lɛ päl cɛ bi li̱w. Kɔ cieŋ ɛ jɛy kɛ jɛ wanɛ mɔ. Mäni ŋän mɛ cu rɔɔdɛ dee tɛ ci dee wä ci dhurum South Sudan cɛ thuɔ̱k. Riɛk South Sudan cɛ thuɔ̱k. Ɛ nɛn mëë cä lɛ nɛn ni Salva panä. Ciɛ ma̱a̱ri Salva nyɔkɛ ni yɛ kɛ mi ciakä riɛmdɛ. Ala ɣöö cä yɛ ŋäth ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ luc raar. So ŋän ɛ kä kɛn kɔn ɛ bä nöŋ raar ti rɛ yɛn ɛ ti naath ti rɛ yɛn a guur kä social media. Duŋ dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Makɔt. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Luel Tööt. Ya jamaa luɔ̱cnɛ wi̱can thi̱n. Kɔn ji̱ naath diaal luɔ̱cnɛ wi̱can thi̱n. Ciɛ dee mi cɔal kɛ dee cikɛ nyuak a ti nyieeny kɛ naath. Ɛ dee Salva kɛ lar yɛn i̱ wal. Mäc tëë kɔn kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ wa nɛnɛ i̱ te gua̱a̱th dääpä. Ca kɛ la gua̱a̱th dääpä ɛ i̱ gam ni kɛn kɛ Murleni. Ciɛ jɛn tharɛ. Ciɛ jɛn tharɛ. So jɛn tharɛ nɛmɛ ci ku ben ɛ la wä go̱r kɛn wä jɛn ba dhɔr nani cɔal kɛ Gambɛla ba dä. Banɛ thiɛ gua̱a̱th nyuurä. Banɛ thiɛ gua̱a̱th nyuurä. Kɛ duun dhɔr mi cɔal kɛ Gambɛla lo̱k kɛn ɛ ɣöö i̱ Nuääri tekɛ kɛ dhɔr rɛwdɛ. Gambɛla region ɛmɔ. Lo̱k kɛn ɛ kɛ lo̱k mi di̱i̱t. Lakin yɛn gaat kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ŋuan yɛn. Mi wiaa dhɔr wä jakä wä jɛn ni ba naŋ a gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat a nyuak kɛ ya support ɛ wur jäŋä. Ciɛ thil ŋuanä kä yɛ. Ɛ ga̱y ga̱y kɛ wä yɛn a la cua wur yɛn bia wee Kuoth yɛ tɛ rin wä gam mi ca la ram kɛl. Kuec jɛ ŋa. Cɛ na jiök Kuoth la cɔl jɛ kɛ wä ji̱ luɔ̱k rɔɔdu. Kuoth cɛ bi ben piny ni nhial ɛ bɛ pua̱a̱r ɛ bɛ kɛ lɛ bia jama bɛ kɔn bɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱k kɔn Nuääri. Kuoth bɛ kɔn luɔ̱k kɛ wä kɔn kuan rɔ depend bɛ ku la wee cuɔ̱ŋ nhiamdan. Banɛ juc jek kɛ ɣöö kɔn kuan rɔ depend. Ci kɔn juc bi jek kɛ ɣöö bia pal kɔn wi̱i̱ni na kɛ macin juɔc kɛ na ay bär. Cɛ mi tuɔɔni kɛ ciɛ ma ŋu cia dual cia dap gaat ni mɛ. Yɛn gaat ti te kä Gambɛla tɔ. Cia dual cia dap gaat ɛlɔ̱ŋ. Ti la yɛn gal kä social media jiäkɛ. Ni ɛn puɔ̱ny Kuɔth ti nhial. Cɛ yi dee mɛ luɔ̱k Kuɔth luɔ̱k ji̱ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny ni Kuoth rɔ depend. Mi ci gua̱n tɛɛr cɛ ben cɛ wee tɛɛr ko̱r cuŋä. Ko̱r mi cuɔ̱ŋä cɛ ka̱m kɔn Kuoth cɛ wee tɛɛr ko̱r cuŋä. Ba ji̱ luɔ̱k Kuoth kɛ ɣöö ji̱ tɛɛr ko̱r cuŋä. Ca i̱ bi luɔ̱k Kuoth kɛ ɣöö kiir ni ma cieŋ kä dua̱ckɛ ji̱ ma jɛ ba̱a̱r. Ku bär dho̱r kiɛ la päl. Ba yɛ kulɛ ben juɔc yɛ kɛn ciëënikun bia kiir ni ma cieŋ. Ɛn nɔmɔ ɛ Kuoth go̱o̱r tɛ Kuoth mi go̱o̱r rɔɔdɛ. Thilɛ Kuoth mi go̱o̱r rɔ.